Tanum yim nam subscriber ap lo maran Jesu Kristu na yim dengan antan tula apam sering kudu bin alip tapin. Bokuri galmui tarikong galjianggai bagonjar bokuri yaki manggarar nadina akinol posonggaranyum panu dinto ganalaman tarutum bitin. Kolosi kambolom bagwas re yagi lengan. Kani aru birang kitungan na anin amang lengan banu dindo ganalaman akutu tarutum bitin asanoso daku. Tanum jimdam kituna bunyak tanan jitin barik login arbang tubin agrang kama yan abnan sabiran. Aboy banu dindo ganalaman aboy tarutum bitin soso dagi daku. Jo kanap mele abirnan yan abnang sabiran alen aman reng nalingan arbak bhumi ka bolan kalmi asfuran bokuri migel boy lingan alen tapi yan ajru be era kani banu dindo ganalaman kitu namang seranyang tebi aingan abirnam batin alen aboy bani saran jan nyadap logi lemlerap tebi aingan abaram batin kitu abaram batin le lemlerap tebi kan kutuban ani batin na dete anganti alen barik logi argalan dola jamba ti kitu namang ban takutimbe yan anin banu dinda kanalaman pari aset engalelan kitabe Daniel kambolan mikala surang unjilingan to anin aman reng nalingan ateng bari banu ding kanalaman tile antinasan anin bosura dai nam batin ateng baranji lemle karambari aparamang takitabi ganalaman kitungan amang sering do etigo anak bagulingan ganalaman jaru ru bir rabang tabi kambol lingan sering baroke anap yagi lingan ganalaman aninna anap unji lingan ganalaman janggara daginna do moloy lingan anap ganalaman yan abanang san aboy mandrana mandrana rabakte turu lingan ganalaman huang sering aboy barik logi dong lena tikte. Karena batin alem barik logi rabang lerap tikte. Tanam jimdam kituna bunyak tunancin. Bangsinya nang kambolan bokuri tamcia sudah mulai lengan baru ki John kambolan bagwa sudah bokuri mulai lengan rabang tebe. Karena beri alem teman atingdam nabin deti tere kitung dagina kanalaman abnu dimbatin le barik dalam tindo tapme ganalaman tapme banu dimbatin anya nabi snaik syaitan. Kena benap sele Daniel bagwa sudan bokuri abo sering bokuri bagusi koja karena di Bible akan jirimio bokuri bagwa sudan sering bokuri yagi asura sikoja oru ulelengan titaso abo asura nambe barik logi keno la te bunisata kitun do ben sita ben.